Ia ai ona o au e matua, o au foi ua leva tausaga na mafuta ia tinā, o lea ua aumai ai le faaaloalo nai ou uso, tuagane ma aiga, ou te faia ai sina molimau puupuu. Ona e tele lava molimau, a o lou tulai atu, e avea au e avatu sa matou faafetai, matou faatoesega, aemaise o matou alofaaga mo si o matou tinā, ua mafua ai ona outou vaai mai i nei pulou papae, ua matou le ofi piniki, ua maua e matou manuia ona o tama ma tina ma le la tausiga. Faafetai i le avanoa lau susuga Toeaina Lama ae faapea lou auvaa. Ae o le a taumafai se molimau vaivai mo si o matou tinā. A faavasega le molimau, e uma lenei vaiaso e le uma tala o si ou tinā. Amata mai le taimi faatoa ou oo mai i Niu Sila, taimi e le i fanau Powena. Ou te oo mai i Niu Sila, mafuta ma tinā ma tamā, o laitiiti lavaria. O le tele o taimi na ou mafuta ai le aiga o tinā ia Faananafu e aupolo ai uma. O i ina na ou mafuta ai mai le amataga o lou ola i Niu Sila, na fai latou ma ou aiga. Tele foi taimi sa faalogogata ai i le olaga, aua e leai se tasi e 100%. Ae o lenei itula, ia la foi na o maua ma si ou uso faletua ia Mua, ua mafai ona ma oo mai le tele ma le pisi o lenei vaiaso. Tele mea na tuu ma te auai ai, faapea foi lou uso ia Vanilla, le faletua tiakono toeaina, faletua o le faipule, le Minisita, a lea ua tuua, ae matou omai, fai matou ma sui, e avatu le matou faafetai si o matou tinā. Le taimi na faaee mai ai le tofi toeaina ia te au, e le mafai ona galo. Na vili atu le taeao po, tagi, fai mai, fia fusi atu, fia fusi atu ma faafetai atu, ona o lena tofi ua faaeaina oe e si ou tama. Tinā, ua faaeaina ona o lou alofa, o lou agalelei. A le taeao nei na ou faaopoopo ai le toatele o i matou sa e tausi, sa e fesoasoani, ae o le mea malie tinā, 28 o Setefano, ae na o le toalua Poloai sa nonofo i le tatou aiga, na o Mafa ma Steve Poloai ua fai-i-lagi le folauga. O i ina tinā e faailoa mai ai lou alofa faapito i le aiga o tamā. E i ai taimi e, ia, aua e le malu lava i taimi uma le mafutaga. E i ai taimi ou te iloa ai o vaai ai, ua e le fiafia ia tamā, tapena foi laia o lou ato e alu. Se i ou alu ou te eva i o ia Michael ma Ane, ia ou toe sau foi. Ae fai atu si loomatua, e i ai se mea ua e sau ai? Leai. Ua le lavea foi nofonofo i o e vaai i la tagata. Sau foi i so'u eva. Ae le iloa, ua i ai le mea ua ala ai ona alu atu tinā. Ua ita foi i si toeaina. E alu atu ae faapea mai Nafa, o taeao ua e toe foi i lau galuega. O le a le mea e sau ai fua? Alu, toe foi i o. O le a e sau nei la e tiai le toeaina na o ia? Ioe, o uiga na o le tinā. Tinā, matou te faafetai mai le taele o matou fatu. Avea ai au ma sui o i matou o lo o i ai i totonu o le galuega paia a le Atua. Tele lou sao. Ua le auai mai nai o matou taitoalua, ua le auai mai Faafetai ma Mary ona o puapuaga o le tino, ma'i, ae ou te talitonu, o lo o fetagisi ma tapuaia lenei aso mo oe. Matou te faatoese tinā, o a sa matou auaunaga, o a ni matou amioga, a o matou laiti, ia e alofa faamagalo i matou. Ia e alu ma le manuia o matou alofaaga, e avatu mo oe lo matou tinā. Ua matou manuia, ua matou selesele i a matou galuega, ona o ai? Ona o oulua. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ia faamanuia tele le Atua i lau malaga. O le a ou manatua pea au fautuaga i taimi ou te sau ai. O isi taimi e te faapea mai ai, manatua, a fai le galuega a le mafutaga, alu i fafo e vela le vao, alu e salu le vao. Ou te tali atu lava, tinā ua lelei, ma le le iloa e tinā, e mai ai le tagata i Samoa pe a alu e salu le vao. Ia ou fai atu, tinā, a lea ou te alu e fesoasoani i le vao, ae leai ma sou alu i fafo. Ou te nofo e kuka le meaai. Ia o le isi taimi e mimita ia fai mai, ae sau loa, ona alu lea e tu i luga i stage, ma e fai ai, ia, o au lea ua faaee lau tofi toeaina, ia, you know, tinā, ou te matamuli lava e fai na mea, fai mai, se e toa le loto pei o au, aua le palaai. Tinā, na amata le galuega, sa ou le iloa tautala. Vaivai le gagana, vaivai foi ia i uiga faaali o tagata i Samoa, ona e ese foi o latou uiga, a o lau fautuaga, o au timaiga, ia lea ua mafai ai ona tautala atu si au tama i luma o lenei toatele. Ou te faafetai, faafetai tele, ae faaiu atu ai lou matou molimau, o i latou uma lava a mafuta ma le alofi, e ova i le 20 lea e i totonu o le Maota lenei, malumalu lenei, ia tulai mai, taitai mai le faletua ia Mua tatou pese e faaiu ai le tatou molimau. Faafetai. Lealofi, you have fight a good fight. You have finished the race, and you have kept the faith. We love you. We'll cherish your memories. Go in peace. Rest in peace until that glorious morning when we meet again. Faafetai mo lou avanoa.